Kapaso-pason no kita siya kulit-kulit tayo sa luhut na di bagas sa dayron. Las maruhatta te. Sungod dia, adong silas ni rohatta, sonari matalya nate. Ha? Dada bima purona. Ate, iya di hamu hasuhutep bolon, lumayo pengantin. Asalas rohani anak kota do parmeton, dada puro. Jo Laguna na Hobbartusi. Jolo na ya anak pendawi. Jadi songoni magi anggiap ma di pasa-pasa tuha saluhut na akan anyulan tangata gabi na taula taka arna mangutaw nate. Songoni ma hatanami siya kami po nasuhut malatema. Boha kira-kira adong pe si dohonot ta? Hamuburu? Iya. Dihitakan na warangi ba? Adong pe si dohonot ta? Oke, malatema. Jadi ala ngasikop dihita hasahatan na ibate. Unga, ngasadahata binna. Oleh, ate hamu kaburi buah kira-kira amang baru nami, lain nami. Sadahata maita. Oke, mulai mak sadahata main napra. Jadi amang permusi nami. Ala sikop kami marsi pasangat-sangapan, marsi mapan,
asa Jepang songan ni dokter nama tua tina tio bina kepanuhatan ba masih tio las padomu mahsuhatan. Kaya mah hula-hula nami, tulang nami, sinurat, si Maybang, sinurat, saluhut nama rajai hula-hula nami, hula-hula nama Hamarangi, si Majorang, si Haloho, Meleu, si Tijak, sinurat, saluhut nama hula-hula nama Hamarangi, Roma Mamang, do kami jo tulang nami, bajo panomonomon na yamang. Jadi jodoh mamuna sudah setelah muda muda. Sonari partikan aku paca taima tu hamuna tulang nabi. Saru pada betong nasowal di tawad doh itimuran. Jadi jakok kamu majo haronami di pogunya lama musok song itu akar buepir. Atar song ini majo buah-buah sak kami amang bol malate. Malate tulang gabe jala horas. Malate ma di hamu parmusik nami asa hutu buhami hula-hula newan dapat tanomang na partusi. Dihamu amang boru nami marga Sitanggang. Hatani na tua-tua nama dokon gokko sipai mau jauh-jauh sialuzan. Di gokko do jauh-jauh mu namang boru nunga saat tami di patol has debata. Saat tubogunya lama murau di bagasan hahi pasot do las ni roa. Gabe tulang gabe. Hopar tu gokko do jauh-jauh mu amang boru. Ya boy terpatu pahami mahar buepir. Asahatan ini dua mana madokon, firma poki bahul pasalongan, firma to dini hamu akabang boru nami marga Sitanggang, saya luju manang akabas samotan. Matu tulang. Jadi amang boru, patu jolo nihatan naulu nihatan adenggan,
Songo pertulos nami di pogunya lama munaon. Ima zona buku pasata mi amang boru. Jadi upasata ima jong tulang nami jong usai berkasih tanggang ati itu ngarong dono mu tulang. Gabe itu Mau lang. lihat ya. Jadi Iya. mau lihat ya mah di raja tulang kami si tanggang. Di sisa dah main nah kami na sauduran suak songoni do ule-ule nami si tanggang ate. Gabe itu lang. Jadi ima taringot di persahat nami di pogunya lama muna. Ima hatani harbuepir. Gabe itu lang. Jadi asa sahat di Solo masahat tubotian. Baliling may mangulu sa sama tupang gabian. Iya, So matutu. ngoni majolo suara di pajak kono muna di hamya nang boru di pogu ni alamam muna. Saunari be upasata mi matuhamu mang boru. Gabe itu lang. Mangihut tu siyak karajan nami. Ditabani bilang-bilang di hami. Asa lasrohan hami geleng munon. Hami maparjulo romar sobbatu do pandirajay. Asa manggariadi marajay. So ngani mapangidon nami, raja nami. Kami marsobbatu rajani hula-hula nami markasinur do saluhu na rombongan na persangapi kami. Bajolo gondang sebe. Respect, respect. Paisa yo, paisa. Paisa ina. Songon ipe sebanami marudo pakamur rajai lasma rohamona. Songon pedot ni batua adong hatai na batua hingot tami. Dak sudah puru sakot sopadia, dak sudah pernah tutua nang pe papainan da sosadia. Alai molatung pe songoni sebanami raja nami lasma rohamona. Siduk boti mahami tulang. Mau lihat ya mamang. Ya mu amang boru lain nami ya sudah bolon. Asa adur haduka matuku-tuku ni lobu adur hatiti matuku-tuku ni horbo. Nang mamu lai kuro iwodokku. Dina iring-iring pahopu. Sahak manyatu namar nini sahak tu namar nono. Suak songoni di bere nami do boru nami. Ate bere tu sojo bere ngatong tulang makatai. Unang terus. Jadi hatani na tua masih dohorot dihamu bere nami do boru nami. Di patiko kujurinda di topin itu pian.
tu dia hamuan nok kedua mangalak ka. Saya tu sima dapat pasarian. Satu bola lah tu besi korong mah di dulu ni Purbatua. Tu buan anak kamu, tu buah boru. Jala ima sugot dongamu sahur matua. Jadi mau lihat mamang boru. Tikian tu pasata mi matuhamu muse. Dusruh tete bapak. Jadi mulai tema di hamuna opung nami sinurat song-songoni manang opung nami setanggang. Kebetulan saya dari tete bapak. Molo hamion poga-poga nina pramono pong hurang do maredupok kamu dia kapangalaho. Di bakilalahu kami do di holong munay. Asa hubuk ka sa hote ya kataropo nami opung doli opung baru. Molo opung nami hasibane-bane ma anak nauli. Bangulahi mamuse damangon aka abangon tong sian olo akang boru. Jelas nang situ tu rohanami ibere kami ritani rohamuna dima natabay kami bilang-bilang na mga boru anak nami sorita hamu akada opung doli opung boru song-song ni nang opung nami sa tanggang. Akaw pong huhuboto do na rohami akaw pong sa luhu na tang tarbalos sami dia kapabay lang muna terlumubi opung nami sinurat. Jago kami mado opung kolak kehadiran muna sa daryon. Dakka bilang ihami be akapaso-paso ibe molohu kami tubuh ni akada amang nang perjuloy. Jadi di salah niya kaupong dang na mangurangi sangat niya kada upong ibaga sa tikyon. Alara humolo hubereng itano dairion molo rogel leng marmeme maraha manogba ro marmeme agu hosa halion opong hola di haroro munay pedi halasok kami alas nang situturo hanami opong doli opong boru ala hamudon no pahotto ni matarsongon pinupus nito dimuon manang napahot bumnon. Molo isipin non akaw pung. Pakoy be kamu pasu-pasui. Aso taruri kami saluhu na puga-puga na pramron. Alas rohan nami akaw pinupus to dimunon. Songoni besidohon nami akaw pung doli opung baru. Aku hai madok aso sa pasu-pasui. Hasa hata situ-itu babangi opung doli opung baru. Songoni babangi. He ano hubigi sa ngono namang baru. Habang at tua lusanggo abaru ba. Yan okon nami yodo pahapu nami yon. Manabay bilang-bilang alay doho dohitak katulang na doho marlas ni roho. Sila niya kamong boru pita man sa tapohol pa putay. Siya kan akahorong niya kahula-hula tarlumubi man siya tulang. Mangihuk mahami akapung na takas bay na sa hupol hami aka pahupuna miyon do aka bere na miyon. Natoho na nidokon ni amang buru si tanggang o sa tawi amang buru si tanggang. Sama-sama ang buruk kamu. Aso bol kami bere nami. Dok buru nami. Mangalak kau tengah-tengah tuluali. Perjolo pat siamun. Mangalak kamu tengah-tengah tuluali. Perjolo pat siamun. Ini paparan di sini sabungan. Paparan di sini sabungan saunari. Partigorbonan ni pining parbulung ni jor si moing-moing. Alai sinawa buak buru lai unang atur kejangaran ada. Kami marga sililay papar silay sa buwan para ilan na pinajingting. Parbor si moing-moing. Baik sahur permeme. Iya. Asa umeme kami papunay dok bere namin. Baik, dapat ka naman. Panginoon nito.
Jadi dia pamoholan dinamar meme pergelengon songot paduturio sa tulang ngamin aking las marohamuna asa songok ni dua ma tulang ngamar me papir persabubuan dah di batama napasahat to pasu-pasuna. Jadi menutuk songo ni pemang boru. Songo perbuan ilas ni rohanami, belgan ni rohanami. Maradopun ulau tasadarion ima dinama muka parumah tanggaon berenami doh boru nami. Ima tutut. Las maruhat tamang boru songo ni mah hata sek kami mulai hati yang boru. Mami. Alang sikop dia ka pakatan nami do amang boru nami si tanggang. Sayanggi mapasautum amat tadi bata. Bain hasatan nai las padomu tu si tio-tio. Ya, na yabangan marga padiangan doh saluhu na rombongan. Kami asahu temu kami hujalo kami haroroni sima tua nami doh saluhu na rombongan. Bajo musik na partusi.
anak tulangmu. Ima oras pir. Ima si pir ni toddi. Siya anggia mahanok kujulan narion mamasamaso amat tari batari hamu. Soon hatari na matuan na madok. Pir may napokki bahul pasalongan. Pir masalhu na partod diyo muna. Sa jomuk maatong di hamu pangomohan. Soon ima soon saha ni harboy pir na ibunan nami siya tulang sinubuti ma. Moliate ma. Tulang katulang mo dong opong ni papukon. Maboras pirtuk so di pinakaibuan kay nata balas maruhan mo tulang do amang boru tuari mangu setua teman manggu kepas-pasura di hama molate marit sabna nat saduh na kamang boru Molate ma di raja nami sesuatu pakateta didik kinaroha me berpudusa tutong adi bagas ni rajai parjulu mahami romar sobat itu depan di rajai songanya pagi don nami raja nami agak beja hanok ko ni ani siap. Iya. Oke. Iya. Asa husap pahami jo rajai hula-hula nami saluna. Pajo godak subay na hisay sana iban. Ipe dahil isip pa namin marunong po kami sa luhut na rajay lasma o kami rajay asali mo namin masok na kanina na tuya nasa titin mga tingawa walang mapakasok na walaupun sa Ipe pangalan namin kay Tuhan naman ang marbay kapasubasunan boleh mami itu lah rohanami siang dia matu akka ari na mangiut saya ditabay Tuhan akka panggabiya perhorasan di ado pamuna marga sitangkang jadi ala nilo akka mang baru
Inarohan nami ning rohyade pihaminya menabi-nabi hamu song nama balosya kana den gane buah akamang boru Gabi itor lah. manang na itor marmeme mahami tu anak munahu hela namyo Gabi tu lang, Ay. 2 surat tu lang. ajam pikir saya marsi pangan wang song na Jam sada 30 ngalewati sa 10 menit. oh ido tu Iya, atong song oh, lima inarohan nami itor Kujulo Buru ma Buru mo pengantin. natin, iya. Oh. Hu mermeme buru nami doho ela nami. Bay ma naho partusiba. Ya, paisa tu lang, paisa.
Tung songoni penabuhi na terpatu pahami sila siniroha di boru nami do hela nami nang amang boru. Gabi tulah. Hatani nama tua nama do dak sudah pulung gabe sarako palia dang sudah ada do hupa bena tugelek nang peso pabena na susadia. Saluhuk na manupa aka panggabe pahora sampai di hamuna terlumu bima di hamuna saluhuk na horas samu nama jalo tugadana di hami nama ngalian. Songoni atas yang hai hula-hula muna marga padyangan. Maulat muna nunga masalas roha nabi dinarohamu pasahatul las ni rohamu na marudupok kami tu anak nami doho permen nami imahelamu doho boru muna anggiat matutu sang padok munai gabi mata pasu-pasu di hami dua ima di anak nami doho permen nami asa dono nami masuk katani nama tu ada kerajaan nami asa manu baru ma mertakwa di rubian oras mahami nama jalo songoni manang rajain nama ngalian Matutu. boti mahami raja nabi mulati mah Nah udin adengkan tua geleng namion dapat toma tinahu muel tio na binatu panguhatan bai si tio dapat toma hasahatan na dapat bang ada dua tim horas sudah taruh mas dicetak masih panganon kami disorong geleng muna dulu bang muna naik pasahaton baguri si pangaron amal pihak Raja Nabi mulatung sa manong pinagui patupahami siya kami geleng muna berkasih tangkap ima di ulota sa darion naumadjalo pasuk-pasuk pardongas saripion anak kon nabi hela muna bulu ni rajai naik parmen nabi Siedel ulota sebagai saudara orang lu bukan tuhami na parmen nabi sa baguri si pangaron baru pintu sa Raja Nabi nagui patupahami nasmarohan ni rajai asal dia sama dilakukan nomor 2 asal pun tambah satu meninggal juga horas para day nama atas sama ini marah kami geleng mula mangalian nanti mahami nanti mah Tidak kudalo hami akka berganiro amu karhite-hite sobamu karhite-hite sangat tidak kamu tuna pagor ni tangan los di bawah tikyo pasal kami mah barosnya kana uli na gani huwak kami di sor 13 di atas ditinggan nahot bahwa ekeci udah kisah marhite-hite di nang ro sila seleroa nang taria baga-baga di debata tamiang nami siya hula-hula muna dapat dibahas sadario marhide-hide dinang mangudul ho kami nak bulu hela nami tutongan ni huriai laos dihati kyo tauduti ima ruhu ni karadado na dinuktan ni akong kita nagabi persoalan di hita naga hula-hula na buru tung sa mga lote ikalas doon kekeci di kisah on gede na buita patupahami hata ni na dua na madog siti si bapak bolang-bolang pangarahuna tung songonote akan manggulu na buita patupahami di batana atau na manggupi pasu-pasu Kesahatan di kisah tulang Sudima mudah hukul jadi di obere dohoto itu guru John rotulang kesahatan lastiruhana marhiti dekke sauru dekke si bulu-bulu dohot dekke tiu nama dok barpangiduan dua ketulang mol akiat sauru kami dohot murnanyo jala manguluhot anak manguluhot guru jala dapat kamu warna tiu dapat capalan nalonok tujuan dari asal dan tujuan manabandok si titi masih lupa pulang-pulang pengarahnya untuk semua pena bui terbatuba pulang murah dan tulang amat tadi watama namang bui bas-basu mati tu oleh adina
Sai marlabui mainang pasauliang di hamu marsia cua mang hamu. Rodo sian Pasa jo Furiata, tujulo ni na tujulo. Pasahaton Hobar Usama ba? tu Iya, dos setelah kata mulai. Ya, omma pa no bol Olo di pe dari manang paparan sadia. do pui. belga me nana boy di pasahat Pasa majo pinarngi molo japar di hita siya paparan do putar aja Otik. hita sa muli siya suhut siya upa suhut do naso suli. sadia pe na boy di Pasa pasahat majo pinarngi tuang idulita paparan do putar asa siya da razon. sai tong tong na boy Oma, gonggoma din na siya. ni Arion Di paparan do Songo putar padohan na ununga tua di madok, buka halakon da ding Marhiti gani. ringgit sitio Sa suara, ding di tupak debata Terus satu par dua sa Tujuh songoni dono. do pardalan na. Sa tutio nama panay Molo limo si- tu pahon ni amat Sa ding ngapi na huti-huti moro di ulau di tupak debata satu par dua sa. nakarombongan molo Ang petong gidoli do songo pian na boy sigalo patupahami. pinarngi. Songo dalata Ya, nama. mangurupi marlas ni roha di pesta ni Noma amat, dia kado muna pesta sa pinarngi Las diang Maronak gidoli para nami duli, dah. paparan Jadi ni songo si ni Raja majo Sonang. sidon nami hatakia tataban Na lima. Ha? Iya. Para namin pemuda di Huria, asa bajo, Jolong musim na mardela no naupatusi. ngata gonggom ison upasuhu ta. Nga. Horas sa horas, Sa mulai baru paparan sabungan ni Raja at Humil tulo tak na. suli. Pasaha majo osang. Tu